Ишембай үҙәк дауаханаһының неврология бүлегендә яңы гына табип-невролог булып эшләй башлаган Илдар Хужиндың эш көне ауырыуҙарҙың хәлен һорашыу, тикшереүҙән башлана. Ул һәр пациентка кәрәкле һүҙҙәр таба белә, файдалы кәңәштәрен бирә. Егәрле, үҙ эшен һәйбәт белгән табип ауырыуҙарҙы ентекләп ҡарап, кәрәкле укол дарыуҙарын тәғәйенләй. Дауаханаға килеп эләккән һәр кем уға тәрән рәхмәтле. 6 йыл элек микроинститут белән эшләдем. Мында больницка эләккәч, мине аяҡҡа баҫтырҙылар. Инсультҡа ҡаршы нитмәгеҙ, бирешмәгеҙ. Барыбер лечиться итеп йөрөгөҙ. Больницка килегеҙ обязательно. Мына мин больницка 2 мәртәбә йылына ятам. Илдар Урал улы әйтеүенсә, 2020 йылда Ишембай районында инсульт менән 236 кеше ауырыған. Пандемияға бәйле был күрһәткес үткән йылдағыларға ҡарағанда артҡан. Табиптар инсульттың бер нисә төрөн билдәләй. Улар организмдың киҫкен үҙгәрештәренә, артабан тормош сифатын түбәнәйтеүгә генә түгел, үлемгә лә килтереүе ихтимал. Инсульт билдәләре һиҙелгән осраҡта үҙаллы эш итә белеү кәрәклеге лә мөһим, тип халыҡты иҫкәртә табиптар. Если симптомы незначительны, пострадавший остается в сознании, то он способен сам себе оказать первую помощь. Это первое, это сообщить кому-то, либо помимо врачей, соседям, родственникам, которые рядом, принять горизонтальное положение, освободить шею, грудную клетку от украшений, от галстука, от шарфа и не вставать до приезда скорой медицинской помощи. Инсультты иҫкәртеү ғөмүмән тәүге урынға ҡуйылырға тейеш, сөнки уның эҙемтәләрен дауалау күпкә ҡатмарлы, ә ҡайһы саҡта бөтөнләй мөмкин түгел. Һәр кем үҙ һаулығын алдан хәстәрләргә тейеш, ә инде инсультҡа юл ҡуймау өсөн иң тәү сиратта сәләмәт йәшәү рәүешен алып барырға кәрәк. Шулай уҡ холестерин миҡдарын, иң мөһиме, ҡан баҫымын контролдә тотоу һәм уны белеү мөһим. Алина Садридинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре.